Oke, sekarang kita so deng siapa ini? Kote depe nama? Oh, Maria. Maria Magdalena. Oh, bukan Ri. Maria Magdalena maksudnya. Oke, langsung jo. Ini basa-basi. Kita langsung kasih pertanyaan. Mar depe kunci mana, kang? Punya pacar tapi sudah nggak sayang, atau mantan tapi masih sayang? Cepat, satu. Punya pacar tapi nggak sayang. Nggak sayang. Wow. Dengar. Kalau yang Punya pacar tapi nggak sayang. Punya pacar tapi nggak sayang. Oke, sekarang kita so deng siapa kote nama? Gisel. Gisel. So deng Gisel. Nah, kali ini kita mau tanya-tanya lagi. Ini pertanyaan cepat, dua pilihan. Gisel jawab jo satu dari antara dua ini. Mar cepat ne. Oke, siap. Pertanyaan pertama, punya pacar mar so nyanda sayang atau mantan mar masih sayang? Mantan mar masih sayang. Mantan mar masih sayang. Mantap. Oke, kali ini kita so deng siapa kote pe nama? Dela. Dela. Iya. Angko dang? Citra. Citra. Sita. Dela, Citra, Sita, sayang. Iya. Langsung depe pertanyaan jawab cepat ne. Langsung jawab cepat. Dua pertanyaan, langsung jawab cepat. Masing-masing jawab ngoni pe jawaban sandiri. Pertanyaan pertama, punya pacar mar so nyanda sayang atau mantan mar masih sayang? Cepat, satu. Dua. Mantan yang masih sayang. Mantan masih sayang. Rupa kisah nyata ini, Bray. Sementara menjalani proses ini kayaknya. Oke, langsung kedua. Mantan masih sayang. Mantan masih sayang sama le. Pacar masih sayang dong. Pacar so nyanda sayang. Oh iya, so nyanda, so nyanda. Mar masih pacar. Nyanda sayang. Ada pacar. Ambil depe doi. Kapitalis. Iya, iya, iya. Sehari nyanda deng pacar atau sehari nyanda deng HP? Sehari nyanda deng HP. Sehari nyanda deng HP. Mar deng pacar, nda masalah. Nda masalah. Boleh baku dapa besok kan? Iya. Sehari sama. Sehari nyanda HP. Deng HP. Sama Kuat. Juga. Iya. Oh, siap. Oke. Lanjut. Yang kedua, sehari nyanda deng pacar atau sehari nyanda deng HP? Sehari nyanda deng pacar. Sehari nyanda deng pacar. Apa depe alasan? Karena musti sama-sama deng HP. Musti samua deng HP. Jadi nda ada pacar nda masalah? Iya, cuma satu hari. Oh, cuma satu hari kwa. Sehari nyanda deng pacar atau sehari nyanda deng HP? Ah, nggak ada deng pacar. Sehari nyanda deng Karena pacar aja nggak ada. Iya, iya, iya. Lanjut. Nyanda deng pacar. Sehari nyanda deng pacar. Apa depe alasan? Wah, depe alasan itu. Quotes hari ini. Quotes hari ini. Wah. Hashtag untuk kami. Kalau aku, Iya. Sehari tanpa handphone dong. Sehari tanpa handphone. Karena pacar boleh hari besok. Iya, bisa. Betul sekali. Dengar para jomblo ya. Jaga perasaan dia. Ya, soalnya jomblo sejati. Iya. Iya, jomblo. Tolong cari akang ya. Kalau ngoni ada Nanti hubungi nomor. Hubungi langsung di bawah. Ini pertanyaan terakhir yang paling mungkin sedikit sensitif. Jawab dengan cepat. Durasi atau ukuran? Apa? Durasi atau ukuran? Durasi. Durasi, durasi atau ukuran? Ukuran. Ukuran. Ya. Siap. Thank you, Maria. Thank you, terima kasih. Silakan lanjut. Durasi atau ukuran? Apa? Durasi atau ukuran? Durasi. Durasi. Mantap. Thank you, Gisel. Kasih. Durasi atau ukuran? Ukuran. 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 Ah, ah, durasi. Ah, ukuran. Ah, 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 loading. Ah. Itu apaan? Durasi atau ukuran? Durasi. Wow. Mantap. Durasi dong. Durasi atau ukuran? Ukuran. Ukuran. Baju. Baju. Oh, iya. Ukuran kan ukuran perjalanan cinta. Oh. So pikir negatif ngana. Coba pikir negatif. Iyo, nimbole kalau terlalu gemuk kan. Kalau ukuran terlalu lama juga nda terlalu bagus. Lelah. Iya. Di PHP. Oke, itu pertanyaan so kelar. Thank you sekali for lupa. Cynthia, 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 Cynthia. Della, Citra, Sita. Iya, iya. Eh, kamera off. Kamera off. Kamera off. Thank you, ne.